suku Sakat, orang Badawi ni tak nak pergi ke umrah, yang dikatakan umrah Hudaybiyah tu kan. Cuma Allah Subhanahu Wa Taala kata mukhallafin. Saya ulangi sekali lagi, saya buka ayat ni supaya mantap pada kita, bahawa orang yang meninggalkan perjuangan sebenarnya bukan dia yang meninggalkan, tapi dia yang ditinggalkan. Kita balik kepada diri kita. Bila kita tinggalkan kerja-kerja agama ni, bukan kita yang meninggalkan sebenarnya, tapi kita yang ditinggalkan. Jadi mesti perasan lah ni. Maknanya kalau kita ikut kerja agama ni, maknanya kita ikut kapal terbang Allah Ta'ala, ikut kereta api Allah Ta'ala. Siapa yang tak nak, tak ada masalah. Innallaha ghaniyun hamid. Allah Maha Kaya, Maha Terpuji. Dia tak perlu pada kita. Engkau ketinggalan kereta api lah engkau. Macam ni. Okay. Camkan ke diri kita tu supaya apa saja aktiviti agama ni kita naik kereta api, gabung dengan orang dalam kereta api itu, dalam kapal terbang itu, supaya kita sama-sama diberkati Allah Subhanahu Wa Taala, ditolong oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita tinggalkan, maknanya kita ketinggalan kereta api. Jangan jadi orang yang bodoh tu kan. Dia nak tipu kereta api, dia boleh tiket. Lepas tu datang kereta api, dia nyuruh, aku nak tipu kereta api. Mampus kau. Jadi macam tu. Jadi kita dah ada tiket tu naik lah. Naik lah baik-baik. Jadi kul lil mukhallafin, ini isyarat bahawa orang yang tak nak pergi umrah bersama Rasulullah tu dengan alasan-alasan keduniaan, maka dikatakanlah dia mukhallaf, orang yang ditinggalkan. Minal A'rab, dari kalangan orang Arab. Tapi terjemahan situ tak nampak Badawi yang tertinggal. Sebenarnya bukan tertinggal, yang memang ditinggalkan oleh Allah dan Rasul. Dari kalangan orang Badawi itu, kamu akan diajak untuk memerangi kaum. Satu da'auna. Ayat ini akan, maknanya belum terjadi lagi. Satu akan. Satu da'auna, kamu nanti akan diajak, akan dijemput ila qaumin, kepada satu kaum, kepada satu kuat, satu bangsa, untuk memerangi kaum. Terjemahan situ untuk memerangi kaum. Satu da'auna, kamu akan diajak untuk memerangi kaum, yang kaum itu, bangsa itu mempunyai kekuatan yang besar, hebat. Tipu helah peperangannya dah tak dikira dah, memang hebat lah. Cuma tak disebut siapa kaum yang hebat, yang kuat, yang biasa berperang dengan tipu helah peperangan. Tak disebut di situ, supaya ayat ini umum, dan tak ada kepentingan untuk menyebutnya. Yang pasti ada satu kaum itu kuat, dan kamu nanti, wahai orang-orang Badui, akan diajak memerangi itu nanti. Cuma ada beberapa masalah tuan. Yang pertama sekali, kaum itu, ahli tafsir macam-macam yang disebut dalam keterangan itu, yang perenggan tengah ni cetak tebal. Siapa kaum itu? Maka ahli tafsir berbeza pendapat mengenai kaum yang akan dihadapi, yakni mereka yang berkekuatan besar itu. Ada yang kata kaum Hawazin. Kaum Hawazin ini adalah satu kaum yang duduk di apa sana, dekat-dekat Taif. Ada yang mengatakan lagi di belakang Taif lagi, dah bersempadan dengan Bahrain. Kalau kita tengok dalam peta tu, kalau ini peta Arab tu, ini Laut Merah, bawah ni Yaman, dia ke tengah. Sini Jeddah, Makkah, Madinah. Di sana nak pergi Jordan, dia arah ke timur, ini barat. Seberang ni Habsyah, Mesir. Jadi dari Madinah tu nak pergi ke sana tu jauh. Harus jauh lah. Dari Makkah ke Taif saja pun dah 60 kilo ke 70 kilo.
dari Mekah, Madinah ke Mekah lagi, atau jalan terus saja pun ratusan kilo. Hawazin ni satu bangsa, satu kaum yang memang kuat, ya. Bahkan keturunan itu sampai sekarang ni ramai yang duduk di Eropah, di Andalusia, ya. Di Arab Saudi itu memang ramai, ya. Jadi mereka ini kaum yang kuat, sebahagian kata itu, ya. Iaitu pada peperangan Hunain. Tapi pendapat ini ramai yang tak setuju, sebab Rasul sallallahu alaihi wasallam ayat ini menyatakan kamu akan dibawa juga, dijemput juga untuk hadir peperangan, memerangi satu kaum. Sedangkan dalam ayat yang lain, dalam surah apa tu? Surah Taubah, Fakul, katakan ya Muhammad, lan tukhriju ma'iya abadan. Wahai orang-orang Arab, kamu tak akan keluar ikut perang bersama aku selama-lamanya. Maknanya Arab yang Badui ini tadi tidak akan ikut pada Rasulullah. Jadi pada zaman Rasulullah tidak akan terjadi mereka ni ikut. Maknanya bukan inilah Hawazin ini Rasulullah yang bawa. Pendapat kedua, bahawa mereka adalah kaum Sakif. Sakif ni pun di Taif. Yang Sakif ni Saqafi. Ini orang handal perang juga ni. Yang di bahagian Taif lah. Tuan-tuan, Taif ni dia kawasan sejuk. Kawasan sejuk. Kalau Madinah tu panas, Mekah tu panas. Dari Mekah ke Taif ni lebih kurang 60 km lah. Jalan biasa lah, kan ada jalan baru. Sejuk. Mekah panas, di sana sejuk. Jadi subur, buah-buahan, tanaman, ya. Dan di sana adanya kebun tamar yang disedekahkan adas itu kan, yang Rasulullah makan tamar, dia baca bismillah. Dan adas tu dia masuk Islam sebab dia tanya, "Kau ni siapa?" "Aku ni saudara Nabi Yunus." Yang Nabi Yunus tu daripada Nainawa. Nainawa tu kampung adas ni. Dan dia masuk Islam. Jadi ada kes di sana lah, sejarah Nabi SAW yang dilempar dan dihalau oleh orang-orang Taif. Yang pendapat ketiga mengatakan bahawa mereka adalah kaum Bani Hanifah. Bani Hanifah ni dekat Yamamah, dekat perbatasan Saudi dengan Bahrain, yang dia lagi jauh ke timur sana. Yang mereka ni lah yang diperangi oleh Abu Bakar, karena sebelum tu mereka mengeluarkan zakat pada Nabi, pada masa Nabi SAW. Tapi ketika Abu Bakar dilantik khalifah, mereka tak mengeluarkan zakat. Dan di sanalah adanya seorang yang mengaku Nabi, iaitu Musailamatul Kadzdzab. Ramai yang berpendapat di sana. Mereka murtad, lalu Abu Bakar ajak mereka ke Islam dan bertandak mereka diperang sebab dia murtad, bukan? Jadi kaum ini pun kaum yang kuat. Dan ini yang mengajaknya Abu Bakar. Jadi bukan Nabi SAW. Sebab Nabi kata tadi, ayat Taubah tadi, Fakul lan tukhriju ma'iya abadan wa lan tuqatilu ma'iya aduwan. Katakan ya Muhammad kepada kaum Badui ini, kamu tidak akan boleh keluar bersama aku selama-lamanya. Ini semasa hidup Nabi SAW, dia tidak akan diajak untuk perang. Jadi yang terjadi selepas Nabi SAW meninggal, wafat, maka yang ada mengajak kaum yang kuat itu Abu Bakar. Jadi berita ini kemungkinan dia berita untuk Abu Bakar, dan sekaligus menunjukkan sahnya khilafah Abu Bakar radhiyallahu anhu. Kalau di dalam kitab tafsir Qurtubi dikatakan ayat ini mengesahkan kepimpinan atau kekhilafahan Abu Bakar radhiyallahu anhu. Tidak sebagaimana yang didakwa oleh Syiah bahawa
Bakar adalah merampas hak khilafah Ali radhiyallahu anhu. Ya. Jadi ayat ini salah satu pendalilan yang mengatakan Khalifah Abu Bakar itu, kekhilafahannya itu, kepimpinannya itu adalah sah, diakui. Jadi pendapat itu agak kuat. Pendapat keempat mengatakan mereka adalah bangsa Parsi, Persia, Parsi, Iran. Yang dulu peperangan Iran itu dipimpin oleh Umar radhiyallahu anhu. Ini juga bukti bahawa kekhalifahan Umar diakui. Ya. Tidak sebagaimana orang-orang Syiah Iran mengatakan Umar menyumpah serapah, melaknat, apalagi dalam kunut doa kunut mereka menyumpah Abu Bakar. Ya. Itu saya sebut hari itu kan. Kalau pergi ke Masjid Umar di Madinah tu hati-hati, di situ ada ludah, ada kencing orang-orang Syiah yang melampau ni. Ya. Bahkan kadang-kadang dulu pernah saya cerita juga, tak tahu. Dia ziarah baru lagi beberapa tahun kebelakangan ini. Ketika dia ziarah Rasulullah SAW, makam Rasulullah di Madinah, Masjid Nabawi, kemudian Abu Bakar, kemudian Umar, dia kencing tempat. Kena tangkap lah. Jadi itulah kejahilan orang-orang yang melampau. Itu dulu pernah saya kata bahawa kejadian 2015 masa itu saya haji, yang 2015 tu, yang ada rempuhan di Mina tu kan. Tengok kaki orang Iran yang mati tu, tulis tapak kaki tu Umar, Abu Bakar, Aisyah. Di tapak kaki berlukis, berkala. Begitulah bencinya orang tu kepada sahabat-sahabat radhiyallahu anhu. Jadi jangan bertapaklah, bertapak di tempat kita ni, di kampung kita ni, atau bertapak dalam hati kita. Aliran Syiah buat nanam atau orang kan. Kemudian lagi pendapat itu pendapat Persia ni atau Parsi ni, Iran ni adalah Ali bin Abi Talha dari Ibnu Abbas. Kemudian Ka'bul Ahbar berkata mereka adalah bangsa Romawi. Romawi Rom, dulu dua kekuatan besar zaman dahulu kan, dari Iran dan dari Rom. Mereka berada di Irak. Jadi kekuatan itu dikatakan sebagai kekuatan yang dimaksud dalam ayat ini. Tapi sebenarnya tidak. Sebab dalam ayat ini nanti akan diceritakan pada berikutnya itu, kata apa? Tuqatilunahum aw yuslimun. Kamu memerangi mereka, atau yang maknanya sehingga mereka masuk Islam. Jadi dua pilihan, perang atau mereka masuk Islam. Jadi dua kan. Padahal kalau dikatakan kaum Parsi dan kaum apa ni, kaum Rom ini, bila dia ahli kitab, maka tindakan dia ada tiga: perang, masuk Islam, atau tak nak masuk Islam, bayar jizyah, bayar cukai. Tiga itu ahli kitab. Tapi tidak ada dalam ayat. Jadi pendapat yang mengatakan Rom dan Parsi ini adalah pendapat yang kurang mendapat sokongan. Wallahu a'lam bishawab. Tapi itulah tuan-tuan, tak penting sama kita. Yang pentingnya ayat ini menceritakan bahawa sebelum ini ayat itu menceritakan bahawa orang-orang Badui ini tidak dibenarkan ikut perang. Tapi akhirnya hukuman itu dilonggarkan. Allah mengajak juga. Allah izinkan juga mereka, mungkin mereka sudah taubat dan sebagainya, mereka diberi peluang untuk ikut berperang fisabilillah. Itulah makna ayat. Jadi dia kata ila qaumin uli ba'sin syadid. Untuk apa? Tuqatilu lahum. Kamu memerangi mereka.
Au tuslimun. Au tu atau. Tapi setengah ahli tafsir kata hatta tuslimun. Ada dalil dia lah dalam bahasa. Kul au tashba. Makanlah kamu hingga kenyang, pakai au. Jadi au itu bukan atau makna. Dia ada banyak makna lah. Tuan-tuan bahasa Arab mereka kata apa ni kepala kalau belajar sikit-sikit. Nak belajar banyak. Kita pernah kata kan, pensyarah saya orang Mesir, PhD dia di Sorbonne University Paris. Dia punya tajuk ba, huruf ba. Bismillahirrahmanirrahim. Ba tu maknanya dengan nama Allah kan. Ba tu saja boleh dia buat PhD. Babal. Banyak makna. Jadi jangan risaulah kalau makna-makna ayat ni imam ini macam ni, imam ini macam ni. Jangan risaulah. Jadi kalau kita belajar bahasa Arab ni makin lama macam laut. Makin lama makin haus, makin dalam. Jadi tuqatilunahum au yuslimun. Kamu memerangi mereka, maknanya bawa agama ni kalau ada pertentangan, mereka tak mau masuk Islam, maka bila orang jual kita belilah. Jadi jangan dikatakan bahawa Islam ni ditegakkan dengan pedang, kejam. Tak. Kadang-kadang istilah kejam ni untuk Islam tu suka-suka je orang. Dia berdakwah mengembangkan agama ni supaya manusia ni menjauhkan perbuatan menyembah sesama manusia kepada menyembah Tuhan manusia. Dulu, bahkan sekarang ni pun kan, dulu manusia ni menyembah manusia, mengagungkan manusia, takut sama manusia. Jadi itulah nak diajak supaya mereka menyembah Allah, Tuhan manusia. Takut kepada Tuhan manusia, bukan takut kepada manusia. Jadi bila takut kepada manusia, manusia ni didalangi atau di latar belakangi oleh nafsu, sarakah, syahwat, sehingga kadang-kadang macam itulah, macam rimba punya hukum. Jadi diajak orang kepada menyembah Allah Subhanahu Wa Taala yang esa supaya dapat keadilan, sebab Allah punya tata cara untuk membimbing manusia ini hidup dengan baik, dengan adil, aman, sentosa dan sebagainya. Jadi bila mereka tak nak masuk Islam, tak boleh dengan Al-Quran, menegakkan agama ni tak boleh dengan Al-Quran, maka dengan sultan, dengan kekuatan. Cuma walaupun peperangan sambil juga ni musuh-musuh Islam sekarang ni teruk benar, teruk sangat menghantam Islam ni. Walaupun dengan peperangan, tapi tidaklah perang macam Rusia, perang orang-orang Syria, macam Amerika perangi orang-orang Irak, bukan macam itu. Semua mampus. Ya, anak-anak Palestin mati dalam keadaan kena bom apa tu, bom kimia, bukan macam tu. Perang, orang tua jangan bunuh, perempuan jangan bunuh, anak-anak jangan usik, tempat-tempat ibadat jangan usik. Itu pesan dalam peperangan, mesej peperangan. Jadi tak boleh sebarang perang, bunuh semua yang tak berdosa pun kena bunuh, tak ada. Jadi peperangan dalam Islam ada peraturan-peraturan, tidak macam orang kafir memerangi orang Islam. Tengok di apa nama, Kenya, di mana lagi, di berbagai tempat. Bila dah Islam ni sebagai minoriti, bila dia jadi minoriti, maka dia akan dibelasak, dibakar, semua dihancurkan. Tapi bila di negara Islam, orang-orang yang non-Islam, mereka diberi hak. Kalau dia ikut perjanjian, bayar cukai, bagaimana orang Islam kena cukai untuk membangun negara, untuk buat jalan, untuk buat kepentingan awam dan sebagainya. Atau dia dah tua besok, masa dia muda dia bayar cukai, dia ambil cukainya. Tapi bila dia dah tua, cukai itu bagi untuk dia. Jadi adil lah. Jadi tuan-tuan, jangan terpedaya kita dengan
di ayat orang-orang liberal yang sekarang ini mengatakan macam-macam. Jadi tak heranlah tuqatilunahum, kamu mau merangi mereka, aw yuslimun, atau hingga mereka masuk Islam. Sebab mereka orang-orang yang murtad, ya, macam Banu Hanifah tadi, mereka orang yang murtad, jadi perlu diperangi lah. Jadi wahai orang-orang Arab Badawi yang tak nak ikut pergi umrah Hudaybiyah, nanti satu ketika kamu akan diajar untuk perang, diberi peluang kepada kamu ikut pada jihad. Yang jihad ini merupakan suatu kehebatan, suatu keagungan, hadiah Allah Subhanahu wa taala. Fa in tuti'u yu'tikumullahu ajran hasanah. Nah, itu muka surat 411. Tuqatilunahum aw yuslimun. Kita ulangi balik. Kalian akan memerangi mereka atau mereka menyerah. Menyerah itu mana? Yuslimun lah, menyerah itu masuk Islam. Jadi agama kita ni agama Islam, penyerahan diri. Saya kutub kata penyerahan diri secara total kepada hukum Allah Subhanahu wa taala. Sama ada pemikiran, perkataan, perbuatan, totally, secara total serahkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah Islam. Jadi sama ada mereka menyerahkan diri untuk Islam tadi atau perang, sebab mereka murtad. Ya. Maka Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan agar kalian berjihad, berperang melawan mereka. Hal tersebut terus berlanjut bagi mereka sehingga kalian mendapatkan kemenangan. Kalau peperangan diwujudkan, maka adalah kemenangan, atau sampai mereka menyerah balik, masuk Islam balik ke dalam agama kalian tanpa perang. Kalau mereka menyerah, masuk Islam, tak ada peperangan. Secara sukarela. Fa'in tuti'u, hanya ayat kita tadi, jika kamu patuhi, taat, tuti'u, kalau kamu taat, ikut perang, diajak perang, kamu ikut perang, yaitu menerima syariat jihad dan pergi berjihad serta melaksanakan kewajiban kalian, balasannya apa? Yu'tikumullahu ajran hasanah. Jadi perang ini tidak mati kata. Balasan dia, fa in tuti'u, jika kamu taat, seluruh perang kamu pergi perang, berjihad, yu'tikumullahu ajran hasanah, maka kamu akan diberikan Allah ajran, ganjaran. Itu kata apa? Dan jika kamu Allah akan memberi kepadamu pahala yang baik. Ajran ini bukan sekadar pahala sahaja, tapi dia ajran, ganjaran. Sama ada di dunia. Ganjaran di dunia adalah kemenangan. Kalau menang dalam peperangan, tentu harta rampasan peperangan ini macam mana hukum internasional ini? Ya. Ini bukan kata menceroboh atau merompak, bukan. Memang macam tu. Siapa yang kalah perang, semua yang ada semua dia itu jam tangannya kau, untanya kau, habis. Itu biasa, pedangnya kau, habis. Ya. Jadi maka dapatlah harta rampasan perang namanya ghanimah. Jadi itu ajran, itu ganjaran daripada Allah Taala di dunia lagi. Ajran hasanah, rampasan perang atau kemenangan. Sebab selepas ini nanti akan kemenangan-kemenangan demi kemenangan akan muncul. Ya. Jadi itulah dikatakan ajran hasanah. Atau ajran hasanah ini pun di akhirat, yaitu surga. Allah akan beri balasan surga di akhirat. Jadi tuan-tuan, kita ni di negeri kita ni tak ada perang. Ya. Jadi yang biasa-biasa, pergi semayang, pergi belajar, pergi apa lagi, pergi ke masjid. Ya. Itu kadang-kadang kita jalan juga. Tak usah kerana pikul senjata yang lombik-lombik, pergi dalam keadaan tidak ada perang, tidak ada senapang pun, tidak ada peluru, tidak ada bom, kita pun kadang-kadang
calus juga, yang lepas juga ke masjid, lepas juga kepada pengajian dan sebagainya. Ya, untuk jihad ni, duit ada kadang-kadang tak sedekah. Ya, dia tengok tabung-tabung masjid, tak ada, masih bolong-bolong dari dulu lagi. Puncanya apa? Puncanya kita sayang betul dengan dunia ni. Tengok orang ni, Allah Subhanahu Wa Taala jihad menggadai nyawa, bukan menggadai duit. Maka dia kata, buatlah, infaklah, niatkan duit kita itu untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau yang banyak duit tu, singgit-singgit itu saya tengok, asal dapat duit singgit tapi kan ini tu masjid, ini tu sedekah. Kalau yang lebih-lebih duit banyak lagi, yang RM5 yang merah-merah tu tapi kan pakai yang hijau 50. Yang merah-merah ni tu masjid. Tapi kalau macam kita ni yang singgit payah kan. Asal ada duit singgit tapi kan masuk masjid kan. Jika mana-mana masjid kan. Jadi itulah maksud ajaran hasanah. Wa in tatawallau, jika kamu berpaling, tak nak ikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala, kama tawallaitum min qablu, sebagaimana kamu pernah dulu berpaling tak nak ikut seruan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk umrah itu. Kalau macam tu juga engkau buat, yu'adzibukum azaban alima, maka kamu akan diazab dengan azab yang pedih. Jadi tuan-tuan, kita ambil daripada apa ni? Daripada ayat ni bahawa apa saja perintah Allah Subhanahu Wa Taala kita buat, kita akan dapat ajaran hasanah. Bayar, puasa, kita lagi puasa insya-Allah. Kita gembira. Oh, ini jihad ni, puasa, jihad melawan nafsu, tak pakai perang, tak pakai senjata, tapi melawan nafsu saja. Itu pun kadang-kadang kita kecundang. Jadi bila ada perintah Allah Ta'ala tu, perintah tu akan menghidupkan kita. Kita ni hidup dah, untuk apa menghidupkan lagi? Kita ni hidup, tapi hidup kerangka badan kita je. Roh kita mati. Ya, roh kita, apa namanya, untuk agama ni, untuk Allah ni, tak ada. Ya, kita tak ambil berat dengan agama, tak ambil berat dengan perintah-perintah Allah Ta'ala, mati ke? Jadi tuan-tuan, kita ambil ayat ni, kita takut apa saja yang Allah perintahkan, sampai perang sekalipun, menggadai nyawa sekalipun, buat, sebab imbuhannya, ganjarannya sangat-sangat besar. Kalau kita tahu ayat, tambah sikit lagi ya, kita habiskan ayat itu. Kemudian buku ni kata, kitab ni 412 tu, uzur syar'i untuk tidak turut berjihad dan perintah untuk taat. Itulah yang ayat yang berikut itu. Dia kata apa tadi? Laisa 'alal a'ma haraj, tiadalah dosa haraj, tiadalah dosa 'alal a'ma, atas orang buta. Maknanya janji tadi, wajib perang tadi itu, di atas tadi itu, maka ada keringanan. Tak mengapa, laisa, laisa itu tidak, haraj dosa. Itu terjemahan apa? Tak ada pula di terjemahan. Ini terjemahan yang pertama tadi. Tidak ada dosa atas orang yang buta dan orang yang pincang sebelah kaki, dan atas orang sakit apabila tidak ikut perang. Tuan-tuan, sepatutnya ayat itu pakai ilah. Kalau ayat biasa lah pakai wajib berperang kecuali orang ni yang punya keunduran. Tapi itu dia katakan kecuali. Kalau kecuali maknanya mereka langsung terus tak wajib perang. Maka di sini tidak pakai ilah, pakai kecuali. Tapi pakai apa? Ayat baru. Tidak mengapa untuk orang buta, orang yang pincang, orang yang sakit, tidak perang. Tak mengapa. Maknanya kalau dia perang, kalau dia nak perang, semangat jihadnya itu kuat, tak ada masalah, tak dilarang. Ramai. Di antaranya Ibnu Umi Maktub, seorang
azan, muazzin Bilal Masjid Nabawi buta. Yang saya kata semalam, subuh Ahad semalam, Rasulullah kata, inna Bilalan yu'adzinu bil-lail. Bilal azan pada malam, maknanya masih malam, untuk membangunkan orang bertahajud, untuk membangunkan orang sahur. Fakulu washrabu, minumlah kamu dan makanlah kamu dan minumlah. Hatta yu'adzin Ibnu Ummi Maktum, sehinggalah datang Ibnu Ummi Maktum, dia azan. Nah, itu jangan makan dan jangan minum. Ini 2 kali azan. Bincang itu kan, ini 2 kali azan. Mengapa? Sebab Ibnu Ummi Maktum ni bila dia azan itu dah subuh, tak boleh makan, tak boleh minum. Macam tu lah nak bangkitkan orang. Dia dah azan. Cuma beza azannya, azan pertama tu mungkin 1 jam sebelum subuh, sempat makan, minum dan sebagainya, tahajud. Dia tidak pakai as-salatu khairun minan naum. Dia ni buta radhiyallahu anhu. Ibnu Ummi Maktum ni buta. Dia tidak akan azan kecuali orang-orang yang orang celik ni, orang yang tidak buta ni kata asbah. Kau dah subuh dah masuk subuh. Apa ulah dia azan. Tapi pada peperangan Al-Qadisiyah di Najaf sana, dekat Baghdad sana, dia pergi jauh dari Madinah ke Najaf sana, dekat Baghdad sana. Ini berjalan orang buta, dia ikut. Bila peperangan terjadi, dia kata apa? Bagi sama aku bendera perang, liwak. Dia buta, tapi dia nak perang. Waktu perang sedang berkecamuk, bagi bendera, kasih aku bendera. Aku tak boleh lari, bagi aku pegang bendera. Sebab bendera ni, kalau dia jatuh, kalah. Kalau dia buat lagi, kalah. Jadi dia buta, aku ni buta, aku tak boleh lari, bagi bendera. Maka matilah dia, mati syahid. Yang kita ni tidak diajak berperang, kita ni tidak buta, tapi lalai dengan tuntutan juga. Saya mengecap diri saya. Tuan-tuan kecaplah diri Tuhan. Kalau saya kecap Tuhan marah dah. Kecap diri sendiri. Di mana kita kalau dibandingkan dengan sahabat yang buta? Dia pergi ikut perang, tak dapat apa, dia bersandar. Dia riwayatkan tangan dia putus, dia bersandar. Pada sahabat yang lain, dia menjerit, mari, aku tak boleh lari sebab aku buta, tak boleh lari, tak tahu ke mana, tak ada yang bawa aku, mari kita tengok. Akhirnya dia mati syahid. Qadisiyah tahun, kalau tak salah saya, 15 Hijriah. Jadi tuan-tuan, di mana kita untuk membela agama? Untuk salah membela, untuk pojok agama, bayang kau, infak kau, tolong orang kau. Ya? Jadi kecil sangat kita ni dibandingkan dengan Bilal ni, Ibnu Ummi Maktum. Dan banyak lagi kerja sosial. Kadang-kadang kita ni cacat sikit aja, atau sakit sikit aja dah tak nak. Ya. Tapi ramai dalam sejarah saya ada baca Abdul Rahman bin Auf, orang kaya ni, dia kena pada peperangan Uhud, dia kena beberapa pedang, beberapa luka yang akhirnya dia jadi tembak, dia pincang. Ada yang lain pula, kes yang lain, gigi dia habis, tapi dia banyak duit, sedekah terus. Ada lagi contoh ulama-ulama ramai di antara orang-orang pekah seperti Atha bin Abi Rabah, orang hitam, orang pincang, lumpuh tangannya, lumpuh kakinya, tapi dia adalah sebagai orang yang dirujuk, orang yang jadi rujukan pada fatwa pada musim-musim haji. Cacat, pincang, lumpuh,
tapi ilmu dia jadi rujukan. Kalau musim haji orang merujuk. Kita kalau dah cacat, kalau dah ada benda-benda macam ni, duduk rumah lah, belajar tak ada belajar. Main apa lah ni, main dah apa dah makcik. Ini kuangai orang kita. Ya. Kalau turut lagi tu, balik tangan jaga-jaga. Lihat, hari membaca banyak ilmu yang boleh dia dapat. Ya, tapi orang kita tidak macam. Ada lagi orang alim yang hebat, namanya Ibnul Athir. Dia punya kitab usul. Ada 11 jilid. Dan ada lagi kitab Nihayah fi Gharibil Hadis. Hadis-hadis yang gharib, yang tidak masyhur, dia ada 4 jilid. Dia ni terduduk, tak boleh berdiri, tak boleh berjalan, ya, tak sanggup berjalan. Tapi dia mempunyai kitab besar, 11 jilid, 4 jilid. Begitu juga Muhammad bin Sairin. Muhammad bin Sairin ni salah seorang tabi'in, dan dia mazhab dia ada, cuma tak begitu ramai penyokong dia, pendukung dia, tak begitu terkenal macam Syafi'i, macam Imam Ahmad. Tapi dia jadi rujukan kalau dalam kita belajar pegang perbandingan. Ibnu Sairin ni pendapat dia hebat. Dia tu pokok punya kita, tapi pokok di Arab sana tuan, orang buta ramai orang alim. Orang buta ramai orang alim. Dia dirujukan, dia di mufti di Arab Saudi, mufti. Yang sekarang ni pun mufti, yang dulu pun apa namanya, Ibnu Baz buta. Dulu dia Direktur Jamiah Islamiyah, Universiti Islam Madinah. Kemudian dia buta, belakangan buta. Kemudian dia jadi mufti, tapi ilmu jangan cabar. Hafal Quran. Jadi tuan-tuan di Mesir lagi ramai. Qari Quran tu lagi ramai. Jadi kadang-kadang kita tengok ke daerah, ke kawasan kita ni, kalau dah cacat macam tu, dah tak ada lah. Tak ada kalau tu. Tidak meminta doa secara amin, minta. Dia bawa gondang, dia bawa seruling ni, bawa gitar. Tengok. Kode-kode yang tak betul. Ini sepatutnya sudah dalam keadaan macam tu, hafallah Quran, mengaji, tambah ilmu. Orang yang macam tu dia ingatan dia kuat. Ini tidak berdangdut kojo di Kuala apa tu? Nilai ilmu pada orang itu tak ada. Bila dia cacat dia tak jadi apa lah. Jadi tak nak cakap kasar. Tapi kita tengok orang macam ni, bisu boleh jadi orang alim, bisu punya kitab dan sebagainya. Jadi tuan-tuan, makanya ayat itu laisa 'alal a'raji haraj. Maksudnya ada beberapa penyakit tadi, buta, pincang dan sakit, maka tidak mengapa kalau ikut perang. Maknanya apa? Kalau ikut pun tidak ada masalah. Ya, tak ada masalah. Selanjutnya Allah berfirman, seraya memberi dorongan untuk berijtihad, berjihad dan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Taala, "Wa may yuti'illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar." Maka sesiapa yang taat pada Allah dan Rasulnya, Allah akan masukkan ke dalam surga. Yang surga itu ciri-ciri khas istimewa dia, taman yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Kalau kita sewa chalet kan, ada kolam mandi, ada apa lagi, ada pokok, mahal-mahal lah kan. Yang penting ada kolam mandi kan. Kalau kita nak sewa chalet atau hotel kan, itu ciri-ciri yang menyenangkan lah. Wa may yatawalla, siapa yang tak nak ikut perintah Allah Ta'ala, yu'adzibuhu 'adzaban alima, maka Allah Ta'ala akan azab mereka dengan azab yang pedih. Alhamdulillah, azab yang pedih. Jadi tuan-tuan, ayat ini
ceritakan pada kita taat, takwa, taat perintah Allah Ta'ala, maka kita senang. Jadi macam mana pun senangnya kita dunia ni, kalau tak taat sama Allah, maka taat kita itu, kesenangan kita itu semu, tak guna, sementara sesaat bandingkan senang, tenang di akhirat, yang rumah kita akan di sana, bukan di sini. Jadi yang parahnya lagi pula, udahlah di dunia ni tak senang, tak tenang, tak bahagia. Secara material susah, tak nak dia taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, lagi apa? Apa keadaan dunia, kena azab, kena kutuk, kena bakar lah di akhirat. Jadi tuan-tuan, kita ajak diri kita masing-masing supaya taat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan buat perang saja, ya, tapi segala benda yang Allah arahkan, segala ajakan-ajakan, motivasi daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam melalui hadis-hadis sahih, dengan zikir, baca ini. Kadang itu pun malas kita. Subuh tu elok lepas saya subuh tak berisi. Padahal Rasulullah yang baca ini, baca subhanallah, dapat pohon kurma sebiji ditanam di akhirat. Kita tak baca. Baca doa banyak-banyak. Allah Ta'ala Maha Kaya. Ulama kata siapa yang dibukakan hatinya untuk berdoa, maknanya Allah nak bagi dia. Maknanya kita ni, kalau tertutup hati kita doa, maknanya Allah tak nak bagi. Maknanya Allah marah. Rasulullah kata Allah Ta'ala marah kalau engkau tak minta. Dia Maha Kaya, dia minta. Jadi kita ni tak nak minta, maknanya Allah Ta'ala tak nak bagi. Jadi siapa yang dibukakan Allah hatinya nak meminta, nak berdoa, maknanya tanda Allah Ta'ala nak bagi. Jadi tuan-tuan, mari kita introspeksi diri kita, tinjau kembali diri kita ni.